Alice, tu es restée en Angleterre et tu parles bien le langage. Un peu, madame. Je te prie m'enseigner, il faut que j'apprenne à parler. Comment dites-vous la main en anglois? La main, elle est appelée de hand. De hand. Et les doigts? Ah, les doigts, ma foi, j'oublie les doigts. Mais je me souviendrai. Les doigts, je pense qu'ils sont appelés de fingers. Oui, de fingers. La main de hand et les doigts de fingers. Je pense que je suis le bon escolier, j'ai appris 2 mots d'anglovistement. Et comment dites-vous les ongles? Les ongles, nous les appelons de nails. De nails. Écoutez, dites-moi si je parle bien. De hand, de fingers et de nails. C'est bien dicte, madame, il est fort bon anglois. Et comment dites-vous le bras? De arme, madame. De arme. Et le coude? De elbow. De elbow. Je m'en fais la répétition de tous les mots que vous m'avez appris dès à présent. Il est trop difficile, madame, comme je pense. Excusez-moi, Alice. Écoutez. De hand, de fingers, de nail, de arme, de bilbo. D'elbow, madame. Seigneur Dieu, je m'en oublie. De elbow. Et comment dites-vous le col? De neck. De neck. Et le menton? De chin. De chin. Le col de neck et le menton de chin. Oui, sur votre honneur, en vérité, vous prononcez les mots aussi droits que les natifs d'Angleterre. Je ne doute point d'apprendre par la grâce de Dieu et en peu de temps. N'avez-vous oublié ce que je vous ai enseigné? Non, je le réciterai à vous promptement. De hand, de fingers, de nails, De nails, madame. de nail, de arme, de elbow. Sur votre honneur, d'elbow. Ainsi dis-je, de elbow, de neck et de chin. Bon. Et comment dites-vous le pied et la robe? De foot, madame, et de comb. De foutre et de... Oh Seigneur Dieu, son âme de son mauvais, gros, corruptible, impudique, non pour une femme d'honneur, disait. Oh, je voudrais prononcer ces mots devant les seigneurs de France pour tout le monde. Foutre et de con. Oh. Néanmoins, je réciterai une dernière fois ma leçon ensemble. De hand, de fingers, de nails, de arm, de elbow, de neck, chin, de foutre et de con. Excellent, madame, excellent. Oh, c'est assez pour une fois. Allons-nous à dîner. Cato, c'est là votre nom. Vous n'êtes donc pas sourde, mais peut-être un peu dur d'oreille, car ceux qui parlent de moi me nomment Katharina. Mais vous mentez, ma parole, car on vous nomme Cato tout court, ou bien la jolie Cato, ou bien parfois Cato la harpie, mais Cato la plus ravissante Cato de toute la chrétienté, Cato du château gâteau, Cato ma super friande, carte gâteau et friandise. Alors Cato, écoute un peu Cato de ma consolation, ce que j'ai à te dire. Ayant entendu dans toutes les villes que je traversais louer ta douceur, célébrer tes vertus et proclamer ta beauté, alors bien moins cependant qu'elle ne le mérite, je me suis sentie portée à te rechercher pour épouse. Portez. Voyez-vous cela? Que celui qui vous porta vous remporte. J'ai tout de suite vu que vous étiez un meuble. Fort bien, et qu'est-ce qu'un meuble? Un tabouret. Touchez juste. Viens donc t'asseoir sur moi. Les ânes sont faits pour porter. Donc vous aussi. Les femmes sont faites pour porter. Donc toi aussi. Jamais, quant à moi, une rosse de votre espèce. Hélas, bonne Cato, j'essaierai de ne pas être une lourde charge, car te sachant si jeune, si légère. Trop légère pour qu'un lourdeau comme vous l'attrape. Et je pèse ce que je dois. Baise donc comme il se doit. Pas mal pour une buse. Busard. Oh, tourterelle, allez le lente. Un busard te prendra-t-il? Oui, pour une tourterelle, comme elle happe le bourdon. Allons, allons, ma guêpe, en vérité, vous vous fâchez trop fort. Si je suis une guêpe, gare à mon aiguillon. Le remède est aisé. Il faut l'arracher. Faut-il que la sotte sache où il se trouve? Mais qui donc ignore?
Pour assurer votre sécurité, la SNCF vous demande d'indiquer vos noms et prénoms sur vos bagages et de ne pas les laisser sans surveillance. Vous pouvez vous procurer des étiquettes auprès du personnel de la SNCF. Signalez-nous tout colis ou bagage qui vous paraîtrait abandonné. Merci pour votre vigilance. Mais qui donc ignore où la guêpe porte son aiguillon? À la queue? À la langue. À la langue de qui? La vôtre. Dont les histoires n'ont ni queue ni tête. Adieu. Voyons, Cato, mais où partez-vous avec votre langue sur le bout de ma queue, cher Cato? Je suis gentille femme. C'est ce que je vais voir. Si vous recommencez, je vous souffletterai, je le jure. Et vous y perdrez vos armes. Si vous me frappez, vous n'êtes pas gentille femme. Et si vous n'êtes pas gentille femme, alors bien sûr, vous n'avez pas d'armes. Héros d'armes, Cato, s'il te plaît, couche-moi dans tes registres. Et quel est votre signe? Une crête de coq. Un coq sans crête pour peu que Cato devienne ma poule. Je ne veux pas vous comme coq. Votre cri est celui d'un chaton. Allons, pas tant de fiel. J'en ai toujours lorsque je vois une pomme aigre. Mais il n'y a pas de pommes sauvages ici, alors pas d'aigreur. Si, il y en a. Alors montrez-la moi. Vous la verriez si j'avais un miroir. Quoi? Vous voudriez donc parler de mon visage? Bien deviné pour une si jeune femme. Mais par Saint-Georges, je le vois, je suis donc trop jeune pour vous. Et pourtant, comme vous êtes ridée, Ce sont des soucis. je ne m'en soucie guère. Voyons, Cato, entendez-moi bien. En vérité, tu ne m'échapperas pas. Go. Alice, tu as été en Angleterre et tu parles bien le langage. Un peu, madame. Je te prie m'enseigner, il faut que j'apprenne à parler. Comment dites-vous la main en anglois? La main, elle est appelée de hand. De hand. Et les doigts? Les doigts, ma foi, j'oublie les doigts. Mais je me souviendrai. Les doigts, je pense qu'ils sont appelés de fingers. La main de hand et les doigts de fingers. Ah, je pense que je suis le bon escolier, j'ai appris 2 mots d'anglois justement. Comment dites-vous les ongles? Les ongles, nous les appelons de nails. De nails. Écoutez, dites-moi si je parle bien. De hand, de fingers et de nails. C'est bien dit, madame, il est fort bon anglois. Et comment dites-vous le bras? De arme, madame. De arme. Et le coude? De elbow. De elbow. Ah, je m'en fais la répétition de tous les mots que vous m'avez appris dès à présent. Il est trop difficile, madame, comme je pense. Excusez-moi, Alice. Écoutez. De hand, de fingers, de nail, de arme, de bilbo. D'elbow, madame. Seigneur Dieu, je m'en oublie. De elbow. Et comment dites-vous le col? De neck. De neck. Et le menton? De chin. De chin. Le col de neck et le menton de chin. Oui, sur votre honneur. En vérité, vous prononcez les mots aussi droits que les natifs d'Angleterre. Je ne doute point d'apprendre par la grâce de Dieu et en peu de temps. N'avez-vous oublié ce que je vous ai enseigné? Non, je réciterai à vous promptement. De hand, de fingers, de nails, De nails, madame. de nails, de arm, de elbow, Sur votre honneur. D'elbow. ainsi dis-je, de elbow, de neck et de chin. Et comment dites-vous le pied et la robe? De foot, madame, et de cool. De foutre et de cou. Oh Seigneur Dieu, ce sont là mots de son mauvais, gros, corruptible, impudique. Non pour une femme d'honneur d'user. Je voudrais prononcer ces mots devant les seigneurs de France pour tout le monde. De foutre et de con. Néanmoins, je réciterai une dernière fois ma leçon au soir. De hand, de fingers, de nails, de arm, de elbow, de neck, de chin, de foutre et de cou. Excellent, madame. Bon, c'est assez pour une fois. Allons-nous à dîner. Alice, tu as été en Angleterre et tu parles bien le langage. Un peu, madame. Je te prie m'enseigner, il faut que j'apprenne à parler. Comment dites-vous la main en anglois? La main, elle est appelée de hand. De hand. Et les doigts?
Les doigts, ma foi, j'oublie les doigts, mais je me souviendrai, les doigts, ils sont appelés the fingers. Oui, the fingers. La main de hand, les doigts de fingers. Oh, je pense que je suis le bon escolier. J'ai appris 2 mots d'anglais vistement. Et comment appelez-vous les ongles? Les ongles, nous les appelons de nails, madame. De nails. Écoutez, dites-moi si je parle bien. De hand, de fingers et de nails. C'est bien dicte, madame. Il est fort bon anglais. Et dites-moi l'anglais pour le bras. De arm, madame. De arm. Et le coude. De elbow. De elbow. Oh, je m'en fais la répétition de tous les mots que vous m'avez appris dès à présent. C'est trop difficile, madame, comme je pense. Excusez-moi, allez s'écouter. De hand, de fingers, de nails, de arm, de elbow. Sur votre honneur, de elbow. Ah, Seigneur Dieu, je m'en oublie. De elbow. Et comment dites-vous le col? De nick, madame. De nick. Et le menton? De chin. De chin. Le col de nick et le menton de chin. Sur votre honneur, en vérité, vous prononcez les mots aussi droits que les natifs d'Angleterre. Ah, je ne doute pas d'apprendre par la grâce de Dieu et en peu de temps. Avez-vous oublié ce que je vous ai enseigné? Non, je réciterai à vous promptement. De hand, de fingers, de nails, De nails, madame. de nails, de arm, de bilbow, Sur votre honneur, de elbow. ainsi dis-je, de elbow, de nick et de sin. Et comment appelez-vous le pied et la robe? De foot et de comb. De foutre et de con. Oh Seigneur Dieu, mais ce sont là mots de son mauvais, gros, corruptible, impudique. Et non pour une femme d'honneur d'user. Oh, je ne voudrais prononcer ces mots devant tous les seigneurs de France pour tout le monde. Foutrez-le. Néanmoins, je réciterai une autre fois ma leçon ensemble. De hand, de fingers, de nails, de arm, de elbow, de nick, de sin, de foutre et de con. Excellent, madame. C'est assez pour une fois. Allons-nous à dîner. Bonjour Cato, car c'est là votre nom, il me semble. Vous n'êtes donc pas sourd, mais peut-être un peu dur d'oreille, car ceux qui parlent de moi me nomment Katharina. Mais vous mentez, ma parole, car on vous nomme Cato, tout court. Ou bien la jolie Cato, ou bien parfois Cato, la harpie, mais Cato la plus ravissante, Cato de toute la chrétienté. Cato du château gâteau, Cato ma super friande de cartes gâteau et friandises. Alors Cato, écoute un peu Cato de ma consolation ce que j'ai à te dire. Ayant entendu dans toutes les villes que je traversais louer ta douceur, célébrer tes vertus et proclamer ta beauté, bien moi, cependant qu'elle ne le mérite, je me suis sentie portée à te rechercher pour épouse. Portez, voyez-vous cela, mais que celui qui vous porte à vos portes, j'ai tout de suite vu que vous étiez un meuble. Fort bien, et qu'est-ce qu'un meuble? Un tabouret. Touchez juste, viens donc t'asseoir sur moi. Les ânes sont faits pour porter, donc vous aussi. Les femmes sont faites pour porter, donc toi aussi. Jamais, quant à moi, une rose de votre espèce. Hélas, bonne Cato, j'essaierai de ne pas être une lourde charge, car te sachant si jeune et si légère. Trop légère pour un lourdeau comme vous l'attrape et je baisse ce que je dois. Baisse donc comme il se doit. Pas mal pour une busard. Tourterelle, allez le lente, un busard te prendra-t-il? Oui, pour une tourterelle comme elle appelle le bourdon. Allons, allons, ma guêpe, vous vous fâchez trop fort. Si je suis une guêpe-gare à mon aiguillon. Le remède est aisé, il faut l'arracher. Faut-il que la sotte sache où il se trouve? Mais qui donc ignore où la guêpe porte son aiguillon? À la queue? À la langue. À la langue de qui? La vôtre, dont les histoires n'ont ni queue ni tête. Adieu. Mais voyons, Cato, revenez ou partez-vous avec votre langue sur le bout de ma queue, cher Cato, je suis gentille femme. Ce que je vais voir. Si vous recommencez, je vous soumettrai, je le jure. Je perdrai vos armes. Si vous me frappez, vous n'êtes pas gentille femme. Et si vous n'êtes pas gentille femme, alors bien sûr, vous n'y perdez vos armes. Héros d'armes, Cato, s'il te plaît, couche-moi dans tes registres. Et quel est votre signe? Une crête de coq? Un coq sans crête, pour peu que Cato devienne ma poule. Je ne veux pas de vous comme coq. Votre cri est celui d'un chapeau. Allons, allons, pas tant de fiel. J'en ai toujours quand je veux une pomme aigre. Mais il n'y a pas de pommes sauvages ici, alors pas d'aigreur. Si, il y en a. Alors montrez-la moi. Je vous la verriez si j'avais un miroir. Quoi? Vous voudriez donc parler de mon visage? Bien deviné pour une si jeune femme. Par Saint-Georges, mais je le vois, je suis donc trop jeune pour vous. Et pourtant, comme vous êtes ridée. Ce sont mes soucis. Je ne m'en soucie guère. Voyons, Cato, entendez-moi bien. En vérité, tu n'y échapperas pas.